Die afkomstig is uit Zwitserland. En het nummer tegenwoordig zal brengen met de titel Het Heitelân. En kom maar even hier naartoe, zou ik zeggen, Rob. Want ik zou op het begin nog even willen weten wat nou in jouw ogen jouw Heitelân is. Is dat Zwitserland of Amsterdam en omgeving waar je nu woont, of is dat misschien Friesland? Ja, intussen is dat wel ja, Amsterdam en Friesland, zou je kunnen zeggen. Wat heb jij met Friesland? Wat brengt jou in Friesland? De mensen, de Friese mensen. Ik ben gekomen eigenlijk met de Elfstedentocht, de wandeltocht, fietstocht. En ik probeer al 20 jaar in te burgeren eigenlijk. En ik ben een beetje uit ingeburgerd in Nederland. Dus ik dacht, nou misschien kan ik wat extra inburgeringspunten scoren als ik nog iets met Fries ga doen. En de Friese taal, waar pak je dat op? Waar? Internet of cursussen, hoe heb je dat gedaan? Alles gewoon meedoen, meedoen. Bijvoorbeeld gewoon meidwaan, ja, meidwaan met de Friese taal. En ja, ik begon met rintochten, met mensen gewoon praten en vragen van hoe zoest dit of dat is. En dan op commission met Nanne Kalma en Ankie van der Meer op Skylge, dat is echt goed. Met dat, die, ja, heel veel zongen in het Fries, maar dat boekje van Friesland zongt, dat vind ik echt fantastisch. Alles wat een beetje oud-Friesig is, is dat, daar komt mijn het van echt in de warmte. Ja. Dat moet dan ook aan de muziek straks te horen zijn. Nog even iets over jouw muziekcarrière, want jij bent werkzaam geweest bij het Concertgebouworkest. Ja, dat is het ook al, ja, ja. Dat klopt het ook wel, ja. En welk instrument en waarom nu niet meer? Ja, viool, ik ga viool en altviool spelen. Spelen, ja. En nou, ik ga een liedse eerbeschadiging op Ron? Roen. Ja, mijn docent Fries is in de zeel, dus ik moet een beetje, ik moet alle onregelmatige titelwoorden wel een beetje goed uitspreken. Maar goed, ja. Ja, dus... Zullen we eens gaan, zullen we eens naar jou gaan luisteren? Ja, ja, maar ik, ja, ja, ja. Zeg, ga zitten en spelen en hou de microfoon in de buurt van je mond. Dames en heren, we gaan luisteren naar Rob Dujardin met het nummer Het Heitelân. Dit is Mijn Heitelân. Het Heitelân is een heel bekend lied, dat is het net. Hè. Dit is Mijn Heitelân. Het komt van ver dat mensen zien mij zitten. Wat is die met daar? Waar komst du waar? Het is vervelend heel dit uit te lezen. Jim ik kom net van de klei. Ik kom uit Zwitserland, maar nooit Nederland. Ik voel mij hier thuis, dit is mijn heideland. Al klinkt het soms beroerd, ga oor de taal. Je nooit, ik voel mij Nederlander, want dat past mij goed. Ik wil alles jocht en jocht, dus zonder vrije. Mijn boerenboenservies, dat broek ik vaak. Bij wedstrijden, dan ben ik voor oranje. Maar Sinterklaas, dan dicht je ik omraak. Ik kom uit Zwitserland, maar nooit Nederland. Ik voel mij hier thuis, dit is mijn heideland. Al klinkt het soms beroerd, ga oor de taal. Je nooit, ik viel mij Nederlander, want dat past mij goed. Als het praat niet door de bergen, nou dan vreeg je ze altijd Wolsto skielk ek wer werom. Mar ûnwennich bin ik inkeld as ik dêr bin. Jou my myn flakke lân mar gau werom. Ik kom út Switserlân, mar no út Nederlân. Fiel my hjir thús, dit is myn heitelân. Al klinkt it soms beroerd, ik ha oer de taal gjin noed. Ik fiel my Nederlanner, want dat past my goed. Ik kom út Switserlân, mar no út Nederlân. Ik fiel my hjir thús, dit is myn heitelân. Ik doch oan alles mei, lear no ek Frysk derby. Ik fiel my Nederlanner, want dat